tu ne reconnais rien. Un monde étranger a surgi et te voici seul, abandonné. Tu ne sais plus quelle est ta place. Et tout près des demeures humaines. Tu es déchiré. Personne ne t'entend. Tu es déchiré. Tu es déchiré. Tu n'es plus reconnu. Ta vie autrefois, si intimement incise à ton se tord maintenant. Tu es déchiré. Pour s'accorder à la forme nouvelle imposée à la forme nouvelle imposée. Tu es déchiré. Mais très vite, il retrouve l'air. Ta voix, sans que tu le veuilles, est pleine de colère et de sauvagerie. Tu ne comprends pas le langage qui sort de ta bouche déformée. De tes bras, ces longs poils noirs. Ces longs poils noirs, tristes échos de ta fière chevelure indomptée, Tristes échos et qui de ta fière frémissent au chevelure vent avec le indomptée, feuillage de la forêt. et qui frémissent au vent avec le feuillage de la forêt complice. Elle te regarde errer sans plus t'offrir aucun refuge. Elle qui, naguère, te reçut avec toute la tendresse due à la nymphe chasseresse. Tu interroges le monde. Tout à l'heure, tu as aperçu un instant et tu as eu peur. Tu aurais voulu saisir ton arc. Elle t'aime. Elle t'aime. Tu voudrais arracher de tes bras ces longs poils Ton corps noirs, te trompe. tristes échos de ta fière chevelure indomptée, et qui frémissent au vent avec le feuillage de la forêt complice. Elle t'aime. Tu entends la forêt frémir tout autour. Ton corps te trompe. Et te voici seul, abandonné. Tu ne sais plus quelle est ta place. Tu interroges le monde, tu supplies. Ton corps te trompe. La forêt. La forêt complice. Et tu crois qu'elle veut d'horreur s'écarter de toi. Tu tournes la tête de tous côtés, mais tes yeux aussi voient autrement. La forêt. Tu tournes la tête de tous côtés, mais tes yeux aussi voient autrement. Tu supplies pour qu'on t'explique ce qui... Tout te regarde et tu fuis, pour la première fois honteuse de ton corps ensauvagé.
Tout te regarde, Toi, sans que tu et le tu te veuilles, est pleine hérisses de malgré colère et de toi. sauvagerie. Ton corps Tu ne te comprends dit, pas le langage qui tu sort de entends ta la bouche déformée. Elle t'aime. Tu es déchirant. Tes oreilles de bête se dressent à l'affût. Elles entendent l'inouï, toute une palette de sons nouveaux dont tu ne sais que faire. Tu es déchirant, libre et sauvage, avec toute la tendresse due à la nymphe chasseresse. Tu étais femme, Callisto, libre et sauvage. Callisto, tu es ours maintenant, possédé d'étrangeté. Jupiter. Tu as commis l'inceste subtil. La souillure, c'est toi. Force destructrice toute puissante, tu commandes la vie du monde. Responsable autoproclamé du créé, tu es partout et tout doit t'obéir. Elle résistera pourtant, oh oui, elle te résistera. Tu explores le monde comme ta propriété et te donnes le droit de le réparer. Le ciel et les terres t'appartiennent. Les corps tombés sous ton regard omniprésent t'appartiennent. Elle résistera pourtant, oh oui, elle te résistera. Tu as fait croire aux fleuves, tu as fait croire aux forêts que, sans toi, elles ne pourraient survivre. Tu susurres à l'oreille de la nature pour lui signifier ton pouvoir. Tu as fait croire aux rivières que leur liberté liquide dépendait de toi. Ta volonté s'impose à tous, sauf Eros, seul capable de te dominer. Tu ordonnes au monde, mais le désir s'ordonne à toi et te soumet à son désordre. Comment pourrais-tu le supporter ? Tu as été pénétré, Jupiter. L'incendie te possède et questionne ta puissance. En t'apparaissant et sans même le vouloir, Callisto t'a enchaîné. Te voilà soudain enraciné, le regard figé sur la nymphe. Te voilà dominé. Comment pourrais-tu supporter ce bouleversement de ton ordre ? Tu as été pénétré, alors tu pénétreras celle qui ne te veut pas. Tu ne chercheras pas à la connaître, à quoi bon, puisque tout déjà est à toi. Tu la forceras à reconnaître ton ordre. Ta puissance sera renouvelée, voilà ce qui t'occupe. Tu regardes, un sourire sur les lèvres, la femme s'abandonner à sa liberté subversive. Le piège a pris forme dans ton esprit et tu le sais imparable. Elle ne te verra pas venir, jusqu'au dernier moment quand il sera trop tard, elle ne te verra pas. Pour l'approcher, tu prends le corps, le visage et la voix de ta fille, parce que tu sais qu'elle l'aime. Tu interroges la nymphe doucement, sans attendre de réponse. Ses paroles ne t'intéressent pas, elle n'a rien à te dire. Pour l'écouter, il faudrait la reconnaître, il faudrait questionner ce que tu t'apprêtes à faire. Tu en es incapable.
ce corps sans défense, ce corps qui s'offre innocemment à la déesse que toi, l'usurpateur, tu incarnes pour Callisto, ce corps déjà t'appartient. Tu as volé pour violer le corps de ta fille, et tu t'approches en souriant de celle que, dans un instant, tu aliéneras, heureux de ton génie. Tu ris de la voir, trompée par ton masque, te préférer à toi-même. Ce n'est pas toi qu'elle désire, ce n'est pas toi qu'elle voit. Ce regard déjà t'appartient. Callisto veut parler. Tu l'entraves de ton désir. Ta bouche prend la place de ses mots. Tu te dévoiles enfin. Elle te résiste. Oh oui, elle te résiste. Mais que peut-elle contre celui qui tout domine? Callisto est pénétrée. Callisto est possédée. Callisto est soumise à ton désir. L'ordre est rétabli. Tu la quittes satisfait, sans un mot, rassuré sur ta puissance. Jupiter, invincible force de distorsion, ton ordre n'est plus. Libre, étoilé, Callisto échappe à l'entrave de ton regard. Jamais plus tu ne pourras la saisir. Son corps s'est défait de ton désir. Il a transcendé ton aliénation pour s'incarner énigme dont elle seule a le chiffre. Callisto, femme libre et sauvage, tu sidères pour l'éternité.